Аӡәгьы изимаӡам аҳәынҭқарра аргылара аус аҿы акадрқәа рзымхара азҵаара ҵарны ишықәгылоу. Атәыла анапхгара ари аус ахылаԥшра ҷыда арҭоит. Аҳәаанырцә аҵара хыркәшаны рыԥсадгьыл ахь аҿарацәа специалистцәа раара даара акраҵанакуеит ҳара ҳзы. Абас еиԥш иҟоу ауаа ирзаҳгоит иахьатәи ҳанҵамҭагьы. Аԥсны атәылахьчара аминистрра афицарцәа аҿарацәа Адамыр Ладариеи Алхас Саманџьиеи сынтәа диплом ҟаԥшьыла ихдыркәшеит рҵара Михаил Фрунзе ихьӡ зху Урыстәыла атәылахьчара аминистрра азеиԥш арратә академиа аҟны. Адамыри Алхаси хәыҷы аахыс ар рус ргәы азыбылуан, ирҭахын аруаҩ изанааҭ рнапахьы аагара. Адамыр Ладариа ашкол даналга дҭалоит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥштә арратә дҵаҟаҵаратә аҵараиурҭа. Ҩышықәса рнаҩс Адамыр хатә гәаԥхарала Аҟәа иҵара ааныжьны дҭалоит атанктә архәҭақәа рнапхгаҭаразы Казантәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа. Уаҟа иҵара қәҿиарала ихыркәшаны 2012 шықәсазы дхынҳәуеит Аԥсныҟа. Иаразнакы Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы сцеит. Сахьнеиз, уа исзыԥшын рызынгьы срыдыркылеит. Уи аамышьҭахь, абри Аҟәатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҿы аусура, арратә маҵура аныҟәгара азыҳәан аусура саладыргеит. Маҵурас исымаз командир взвода ҳәа салагеит. Уи аамышьҭахь иара убри аҵараиурҭаҿы еиуеиԥшым азанааҭқәаҿы арра маҵура ныҟәызгон. Алхас Саманџьиа иакәзар, ашкол данҭаз инаркны абџьар дазҿлымҳан. Ашкол даналга, Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа руак дҭаларц иӡбеит. Уи азы иаҭахыз аԥышәарақәагьы аиҭеит. Аха аҵарахьы дзымцеит, Урыстәылатәи итәылауаҩ шәҟәы ахьеиқәшәамыз иахҟьаны. Алхас игәы каимыжьит, дхәыҷы аахыс игәы ззыбылуаз азанааҭгьы дацәхьамҵит. 2007 шықәса рзы иара дҭалоит Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥштә арратә дҵаҟаҵаратә ҵараиурҭа. Ԥшьышықәсатәи иҵара диплом ҟаԥшьылагьы ихиркәшоит. Артиллериа ҳадҳәалан, уи аҟнытә артиллериатә гәыԥ ахьыҟоу абра Аҟәа аусура ҳалагеит. Командир гаубичного взвода ҳәа салагеит убрантәи, уа ҩышықәса изуит. Нас командир батареи ҳәа сҟалеит, хәыҷык еиҳауп уи, уаагьы хышықәса ус зуит, уи ашьҭахь салырхит сара аштаб еиҳабыс ачасть аҟны. Аштаб еиҳабыс сыҟан ҩышықәсеи бжаки. Алхас Саманџьиа быжьшықәса атәылахьчара аминистрра аҟны еиуеиԥшым амаҵзурақәа ааникылон. Адамыр Ладариа иакәзар фышықәса. Афицарцәа аҿарацәа ианакәзаалак азҿлымҳара арҭоит рзанааҭ ԥышәа аизырҳара. Убри аҟнытә дара ирыӡбеит рҵара аҳәаанырцә иацырҵарц. Ари аус аҟны ацхыраара ҟанаҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Аиҩызцәа Михаил Фрунзе ихьӡ зху Урыстәыла атәылахьчара аминистрра азеиԥш арратә академиа ахь ҩышықәса ҳәа аҵарахьы ирышьҭит. Ари академиа аҟны акомандаҟаҵаҩцәа мацара роуп иазыҟарҵо. Алхас Саманџьиеи Адамыр Ладариеи ражәақәа рыла, уаҟа аҵара мариамызт, изхысыз амаҭәарқәа рхыԥхьаӡарагьы маҷмызт. Актәи акурс ҳанхҳаркәшоз, убри аучениақәа рыла ихыркәшатәын. Убра аучениақәа рҿы ицәгьоу ҳәа исыԥхьаӡо, сара командир бригада ҳәа азанааҭ аҿы сарҭ. Убра даараӡа хәыҷык исцәыуадаҩын, ҩымш-хымш асааҭ 8 инаркны 7 рҟынӡа ахсаалақәа рҿы аус адаҳулон, абри аибашьра аганахьала иҟоу зегьы, адәы идәылҵны аибашьра аҟынӡа амни ахсаалаҿы зегьы анҵашьа амоуп, убри зегьы анҵаны, иҟаҵаны, нас ажәалагьы амни иҟоуҵоз, инуҵоз зегьы иҭаҳәаны ироуҳәароуп аиҳабыра уа итәаз. Афицарцәа Алхас Саманџьиеи Адамыр Ладариеи Урыстәыла аҵара ахьырҵоз аҩызцәа рацәаны идырҳаит. Актәи агәыԥ уи акомандаҟаҵаҩцәа роуп, иаҳа иӷәӷәақәоу ҳаилырхуеит уахь, аҵара бзианы изҵо, абас абызшәа бзианы издырқәо, арратә аганахьала ачын дуқәа змаз убрахь инаргоит. Уа ҳаннеи агәыԥ аҟны иҳақәшәеит уа Саудовская Аравиантә аҷкәынцәа, нас Южная Осетиантә даараӡа иҷкәынцәа бзиақәоуп, Монголиантә иҟан, Египетантә ыҟан, Никарагуантә. Пату еиқәаҳҵон, аҵара аганахьала дара акы ахьырзымдыруаз ҳрыцхраауан, дара иахьырдыруаз ҳара иҳацхраауан. Қәрала маҷк иҳаиҳан, аха уи ԥырхага ҳанамҭаӡеит, еиҳарак ҳаиднакылеит. Аиҩызцәа Адамыри Алхаси Михаил Фрунзе ихьӡ зху Урыстәыла атәылахьчара аминистрра азеиԥш арратә академиа қәҿиарала хьтәы медалла иалгеит. Академиа аҭоурых аҟны ари раԥхьатәи хҭысуп, ҳәынҭқаррак аҟынтә ҩыџьа хьтәы медалла рҵара анхдыркәша. Ҳгәы иҭаҳкит, иҟаҳҵоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, агәыӷра ҳамоуп, убри адгылара ҳарҭеит атәылахьчара аминистрра, ҳанааигьы ҳрыдыркылт. Аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистр дара ихырҭаху, ихырҳәо сахарҭозаалакгьы, гәык-ԥсыкала снапы адҵаны, хшыҩла сазхәыцны, иахәҭоуп ҳәа исылшо аганахьала зегьы ҟасҵалоит. Иазгәаҭатәуп Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа ирыбжьаҵыз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, есышықәса Аԥснынтәи акурсантцәа Урыстәылатәи иреиҳаӡоу ар аҵараиурҭақәа рахь шырышьҭуа. 2020, 2021-тәи шықәсқәа рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрра Урыстәылантәи еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла 54 лимит аиуит. Иазгәаҭатәуп урҭ алимитқәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҭахрақәа ишрықәшәо. Иааизакны 400-ҩык рҿынӡа Урыстәыла иреиҳаӡоу ар аҵараиурҭақәа рышҟа ирышьҭхьеит. Урҭ рахьтә 200-ҩык рҟынӡа рҵара хыркәшаны Аԥсны арбџьармчқәеи егьырҭ амчратә еиҿкаарақәеи рҿы руалԥшьа нарыгӡоит. Афицарцәа ҿарацәа Алхас Саманџьиеи Адамыр Ладариеи уажәазы ԥсшьара иҟоуп. Уи анаҩс атәылахьчара аминистрра амаҵзурақәа рахь еихыршоит, руалԥшьа анагӡара напаркразы. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.